les amis. Hey guys so today is the second day of the vegetable smoothie challenge you know i told you in my previous video that we shall be doing the seven days smoothie a vegetable smoothie challenge so here i have mushroom actually i won't be able to explain all the functions of these vegetables in details otherwise this video will be very long so in my next video i'll be explaining them bit by bit so here is mushroom clean mushroom mushroom is very good for the body. It contains protein and fiber. Here is ganja ginja. Here is tomato. Here is fresh cayenne pepper. So, you know, here is Charlotte. Charlotte is very, very good. And here is onions. Here is bell pepper. Here is garlic. Here is purple aubergine, you know. Here is fenugreek seeds, fenugreek, you can see there. Fenugreek is very good for the body. You know, it balanses cholesterol and sooth stomach uh, upsets. so here also you know i have this garlic we all know the function of garlic garlic is very very good for blood sugar and blood and you reduce blood sugar and uh, high blood pressures so where it contains compound with potential medicinal properties garlic is very very good it contains a compound called selenium so this is what i will be doing with this garlic now is that i will break it down you know peel it and uh, remove one or two cloves so peel the onions i just want you guys to see how i'm doing this thing step by step so this is charlotte don forget don mistake charlotte to be onions charlotte has its own you know healing property charlotte is very very good for seasonal allergies then so i will just uh, you know, prepare the vegetables get them wash so right now i will cut the the you know, the garlic i will just split it. And um, peel it. Garlic is very, very good for the body, guys, especially if you have high blood pressure. So, I will just pull two cloves out of it and then peel the charlotte. Charlotte is very, very good, guys. Just try charlotte. Charlotte balances, it improves blood sugar, blood sugar, and the circulation in the body. It is good for seasonal allergies and uh, for the heart. And, uh, you know, it, um, it, uh, it digests easily. so anoda tin is i will peel the ginger ginger also is very very good et reduce muscle pain if you have pain personally i have bin using e for pain of di legs of di anklets gyinga reduces pain and soreness et also help to treat osteoarthritis so ginger is very good wether you cooperate it in your food or you make it as ginger tea that is all about ginger ginger has a lot of properties and um, you know that are beneficial to our health if you have high cholesterol if you have sugar problem so now i am chopping the the garlic because i did i, I, I don want to blend this garlic with along together with the vegetable so that it won't be smelling all over me we all know how strong garlic smell so i will just be i will steam this garlic separately and i will use the water so i continue to to you know you can gra teat if you have gra taat i didn't want to gra teat because i just want the water you know you can gra teat you can chop it the way i'm chopping it you know in big blocks like this so after that i will now put it in a pot i will put it in a pot and stew it a sort of cooking to extract the the water you know i just need the garlic juice garlic smell so strong and it's also cause stinking roads so i wouldnt want the embarassment by the time i will be i will be in the public or with people and the, uh, my body or my my allison will be smelling so i will cover it and uh, cook it so right now its uh, ready and uh, so e ready to go to the stove you know, i didnt show that part because uh, you know, its of no necessary all you know is that you just get your garlic infused hot water so that because i will use the hot water of the garlic you know, to blend the entire vegetables together and thereby incorporated the same garlic into my smoothie so the next thing now is to you know, prepare the rest vegetables actually i was removing a lot of things because i didn't want this clip to be too long so i will cut the rest uh, vegetables this one is bell pepper you just open up the bell pepper and take out the seeds di seeds of bell pepper are bitter so don put dem inside your, your food or your soup that is don blend it together i mean di seeds of, uh, of bell pepper. bell pepper has a very good uh, it contains vitamin c and uh, various car carotenoids um, and e good for digestion. so dis one is di mushroom i was talking about. mushroom contains protein fibre and um, contain vitamin b and powerful antioxidant called selenium. which helps our immune system so this one is a uh, is uh, you know so i've talked about mushroom now i am talking about uh, onions here so onions is boost our bone density and it has a uh, antibacterial properties it contains sulfur so this one is shallot i've talked about charlotte that uh, you know shallot is improves blood sugar blood, it helps our circulation it goes for diabetics and there's a, a seasonal allergies so this one is a uh, ginger now i am cutting the ginger into small junks you know guys i'm just summarizing the whole thing because of the time so they all have you know medicinal properties if you no know you have diabetes eh uh, high blood pressure cholesterol osteoarthritis pain pain of the bones of the joints so i use them because especially ginger and um, garlic so vegetable generally they are very very good they are source of uh, uh, vitamins and minerals that one we all know th that one and e digest easily and e helps you to you know, empty your bowel easily to for so for easy evacuation so you understand. aubergine so aubergine contains vitamin b1 so here is gloves guy gloves is good for blood sugar that, that is to lower blood pressure and is good to for for blood pressure if you know you have blood pressure and the uh, gloves have a lot of benefits you know gloves can be used esthetically and uh, medicially that one it will be another that one will be for another separate video so i will be adding some gloves also to this uh, vegetable smoothie in fact guys this is a this is a pack of vitamins you know this is vitamin cocktail let me put it that way here i will be adding phenol graze phenol graze balances cholesterol. it so, uh, soothes stomach upset and it reduces appetite that is if you really want to lose weight yeah, fenugreek is very very good fenugreek is very very good fenugreek also contains estrogen you know it's very good for newly, newly uh, given birth mother it helps to boost your maternal milk for the for new babies so now i'm washing the vegetable make sure you wash your vegetables thoroughly you know you know because of sand wash it thoroughly then and uh, rewash and rewash then the next thing is uh, i will be putting that now into the blender this is tomatoes you know tomatoes are major source of antioxidant it has this antioxidant called lycopene which has a lot of health benefits it raises risk risk of heart um, heart uh, disease so now i will be packing all these uh, vitamins minerals antioxidant all into the blender wow this is uh, i mean this is good for the health so very very good and i am eating them raw and fresh from farm to my kitchen just like that you know, no preservatives nothing so now i will be sizing the tomatoes so i slice the tomatoes now and then i add the, i just add a little aubergine because the aubergine is very big. Abejìn contains vitamin B one, B six. It contains potassium and herb in mineral. It has lot of mineral, it's high in mineral copper. So it contains magnesium as well and other, you know, other antioxidants. So, right now, I will be adding the obejìn. Obejìn have this, uh, uh, you know, purplish uh, uh, color. It's also called egg plant obejìn. We have different types of obejìn. We also have another albege that comes from africa you know those small small ones those greenish ones. den now i will add little spoon of fenugreek seed so dis one is an eyeball uh, uh, measurement so put according to your desire fenugreek is very very good. in fact it, if by the time you will, fin you will finish taking dis for 7 days guy <laughs> you will lose weight honestly you will lose weight and. Uh, you know, yes so now i be adding gloves i love gloves so much honestly i really love gloves these are raw vegetable guys and very very good for health so right now the garlic infuse the stewed garlic is ready and uh, as i told you you can crush this your garlic you see the way im pressing it so that the it go get more into the water i mean will, there will be more extraction so i just need the water but can, i can still add it this way if i want it will no longer smell that but i just want it this way maybe next video i will steam and fry and put everything so now i am just extra ting only the water from garlic still water of garlic so that is it and uh, here we go so now we blend we blend the whole thing yeah so you remember i didn't add the garlic directly into the mixture because of the you know the powerful odor of garlic so we continue bending. We blend and blend to very smooth taste. Voila! So here right now it's ready. And guys, oh my god, oh my god, my husband loved this so much, so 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 much. Guys, look at it. This one is fresh. raw. I mean, this one is power pack. You know, this one is power pack vitamin. Yeah, I will be serving it to this my African earth bowl. This is natural bowl. This you are seen. This bowl I'm serving this vegetable smoothie. is made up of earth and is from africa so its our traditional bowl we use in those days na if we still use it here we add in low salt fat guys this is called low salt it is less sixty-six percent of less sodium that is to say its not as sharp as the the normal uh, salt we are used to this salt is very very good if you want to lose weight if you are suffering from obesity you have high blood um high blood um. Blood, uh, high blood pressure you have sugar problem you have uh, hepatitis in fact go and try this salt you can find it anywhere any in any big commercial center around you i, I have known this salt for very long time and it's very very good you can use it whether you cook it whether you didn't cook it, you can add it even your salad so it does no issue or it, it cannot raise your um, your blood pressure like the other salt you know so that is why i am always say if you know you are suffering from blood pressure and high blood and eh uh, sugar this salt is an ideal salt for you actually i don eat the other salt maybe in very few occasional uh, this is my salt it can serve as your table salt it is very good for health if you have hepatitis it is even written on it so i just add as much as i want and it doesn't saturate your food you can add as much as you want in fact by the time you put the whole pack you will be test you will even that is you will just feel it slightly so that is the benefit of um, of uh, low low salts it's called low salt less 66 percent sodium there are some that have thirty percent less sodium so i'm adding more because i told you it doesn't saturate so here wahala and taste am you know so come and join me guys.